sve što je bilo prije, sad sve blistalo vrijeme. Ja ne mogu manje, zašto je započelo sad sada, ne poslužim se pa nježan miris ljubavi, pa da se nekako zadovoljsti. Ja ne mogu manje, sve što je započelo stadi sama u prazne sobi za dvoje. Ljudi, dobrodošli! Evo nas opet u Makarskoj. Jel neko bio prošle godine na ljeto možda? Je? Da. Ja ću vam iskreno reći, to mi je bio jedan od najdražih koncerata to ljeto. A i ovdje. Nećemo si lagati. Ko nas zna, vidi da nas je nešto manje večeras. Ispričat ću vam sad ukratko šta se sve dogodilo. Svi... Gle ovo. Molim vas, aplauz još jedan veliki. I ja. Borci. I ja, kaže Toni i ja. A pazi, a Toni pjeva